Bakbakanay to the max. Ayan na. Bakbakanay. Ayan na. Ayan na si Boss Longlong Barba, mga idol. Ang iridirong dato sa Misamis Oriental. Wow. Pakilid. Naguna, mga idol. Ron Validor. Makong Dimata. Longlong Barba. Hala. Pastilan, grabe kan nindot kabakbakanay, mga idol. Wow. Hala. Hala ka, mga idol. Ayan na. Makong Dimata. Ron Validor. Longlong Barba. Rayo Ipanag. Oh! Bakbakanay to the max, mga idol. Na. Murang mga bulldog. Allah! Idol Makong Dimata, mga idol. Idol Ron Validor and Idol Longlong Barba. Allah! Oy! Tumba si Barba kana. Sayang. Ikatera si Ray Panag. Ikatulo, Rio Ipanag, Longlong Barba. Oh! Bakbakanay, mga idol. Bar to bar. Ayan na. Si Makong Dimata, mga idol. Makong Dimata. Ayan na. Oh! Followed by Ron Validor. Rio Ipanag, Longlong Barba. Ayan na, mga idol, Makong Caballero Dimata, The Lightning versus The Happy Dad, Ron Validor, Rayo Ipanag, and Longlong Barba, ang hinidirong dato sa Misamis Oriental. Shout out Triple 5, Boss Archim Stubbs and Mama Yun. Makong Dimata. Followed by Ron Validor. Ikatulo, Rayo Ipanag. Ayan na, mga idol. Wow! Number 121, Galicia. Makong Dimata, The Lightning versus Ron Validor. The Happy Dad versus Rayo Ipanag and Longlong Barba, mga idol. Ang heridirong dato sa Misamis Oriental. Ayan na. Wow! Bakbakanay. Oh! Ligi na po si Longlong Barba, mga idol. Dapat! Ikaw ba na si Galicia? Oy, natumba po. Ikalima, Natumba si Ron Validor. Natumba si Ron Validor. Ikaduha na si Rayo. Makong Dimata pa rin ang uuna, mga idol. Followed by Rio Ipanag, Ron Validor. Si Longlong Barba, mga idol, sayang kayo.
Grabe ka kusog si Boss Rio Ipanag mga idol. Ayan na, Makong Dimata pa rin mga idol. Nangunguna. Ikadua si Rayo Ipanag mga idol. Ala. Ayan na mga idol, last 4 laps. Still on the lead, Makong Dimata from Laguna, Bukidnon. Followed by Rio Ipanag. from Malaybalay City. Ikatulo, Ron Balidor from Laguna, Bukidnon. Galicia from Kapalong. Number 77, Balani from Malita. Allah. Tito W from San Miguel. Halaka. Whoa. Woo. Still on the lead, Makong Caballero Dimata, followed by Rayo Ipanag mga idol. Ron Balidor. Puwerta kayo mga idol. Woo! Ayan na si Idol Makong Dimata, the Lightning. Last 2 laps mga idol. Bakbakanay yapon sa Expert Pro first hit. Is still on the lead, Makong Caballero Dimata, the Lightning, followed by Rayo Ipanag of Malaybalay City, Bukidnon, followed by Ron Balidor. Woo! Ayan na, Makong Caballero White flag is Dimata. up. White For Makong flag is up Dimata. mga idol. Bali-bali, Rayo Ipanag. Ala. Katulo, Ron Balidor. Ikaupat, Galicia
Ayan na mga idol. Checkered flag for idol Makong Caballero de Mata, the Lightning, the pride of Libuna Bukidnon mga idol. Ayan na si idol. Woo! For the chicken, lang Makong di Mata. Makong de Mata, yehey! Whip whip. Followed by Rayo Ipanag. Whoa! Third si Boss Ron Balidor. Ron Vallador from Libuna, Bukidnon. Ikaapat mga idol, si Ikaw-apat, Galicia Galicia. from Gapano. Ikalima, Balani